Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda, erpengarapen kami kita lit i bas keadaan mejuah-juah. I bas wari enda, ateta nikapken dirinta guna banci ngelai ngawani perpulungen arah kebaktin Kamis si Badia. Ope denga sibenaken sermonta i bas wari enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Bapa i bas berngi enda, gejapken kami tetap kekelengenndu si nemani kegeluhen kami. Malem kel ate kami, penemanindu kami. Bas paksa genduari enda ate kami ersikap guna banci nehken katandu, nandangi kerina ngawani perpulungenndu. Bapa, ajari kami, pegegehi kami dingen pengasup kami, guna banci nikapken diri kami, ikuasai Kesah Si Badia kami, guna banci ngantusi kerna katandu, seh maka kami pe ipegegehi guna nehken katandu man kerina ngawani perpulungenndu. Bapa, ngeranalah Kam, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Rah kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, minggu kekelengen Tuhan i bas Kamis si Badia enda, si jadi invokasionta e mekap Johanes 6 ayat 35, nina bagenda, Ngaloi Yesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise reh ndahi Aku, lanai ia melihe. Ise tek man bangKu, lanai ia muas." Bahan pengogenta ibuat i bas Keluaren 12 ayat 1 seh ayat 14, bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Paskah. Sanga Musa ras Harun i Mesir, ikataken Tuhan man bana nina, "Bulan enda me jadi bulan si pemena i bas perkiran tahunndu. Pesehlah perentah enda man kerina perpulungen bangsa Israel i bas wari si pe-10-ken i bas tahun enda. Tep-tep perbapan la banci la milih sada anak biri-biri, ntah pe anak kambing guna keluargana. Adi keluargana e la nterem, janah la kerisa sada anak biri-biri, ntah anak kambing iraskenna ras kalak si deher rumahna, gelah terkeriken sada anak biri-biri ntah anak kambing alu perkiran teremna kalak si manca ras si terpan sekalak-sekalak. Banci ipilihndu biri-biri ntah pe kambing, tapi la banci la bajarna. Umurna 1 tahun, si la erpandangen. Kenca bage karaben i bas wari si pe-14-ken i bas bulan e, kerina perpulungen bangsa Israel harus nggeleh asuh-asuhen si enggo isikapken e. Darehna ibuat sitik, jenari itamaken ku binanggun pintun si pajek duana ras ku beloti si berteng i babo pintun rumah ingan asuh-asuhen e ipan. I bas berngina dagingna arus ipanggang, jenari ipan ras gulen-gulen si pagit ras roti si la itama ragi. La banci ipan matah-matah, ntah pe itanggerken, tapi arus ipanggang kerina, subuk takalna, nahena ras isi beltekna. La banci itadingkenndu sitik pe seh erpagi-pagi. Adi lit denga tading, la banci la itutung seh meseng. Pedas-pedas kam manca. Tupung si e arus kam make paken erdalan ndauh, pake sepatundu, cikep cikenndu, e me pesta Paskah guna enghamati Aku, Tuhan. I bas berngi si e, mentas Aku arah tengah-tengah negeri Mesir, munuh kerina anak dilaki sintua, subuk manusia, bage pe asuh-asuhen, bage pe kerina dibata-dibata bangsa Mesir. Aku kap Tuhan. Dareh si i bas pintun ndai e me jadi sada tanda maka i je me kam ringan. Adi Kuidah dareh e, Kusilahi saja, e maka la kam kena kai pe Kuban, asum Kuukum kalak Mesir. La banci la irayakenndu wari e jadi sada pesta agama. guna peringet-ingeten man bandu, maka Aku, Tuhan, enggo erbahan si enda kerina. Rayakenlah e i bas kerina paksa-paksa si reh enda." Amin. E maka bahan khotbahta ibuat i bas 1 Korinti 11 ayat 23 seh ayat 34. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Sebab i bas Tuhan nari nge kualoken pengajaren si kuendesken man bandu. E me maka i bas bernina Tuhan Yesus idudurken, ibuatNa roti, janah kenca Ia ertoto ngataken bujur man Dibata, icepik-cepikNa roti e, jenari nina, "Enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Yesus calung, jenari nina, "Calung enda e me iketen padan si mbaru si isahken alu darehKu. Tep-tep kam minem tare calung e, lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Tep-tep kam man roti e, dingen minem tare calung e, alu bage iberitakenndu kematen Tuhan, seh ngayak Ia reh mulihken. E maka kalak si man roti Tuhan, ntah minem tare calungNa alu cara si la patut, banci ia iukum, sebab ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage, tep-tep kalak nguji banalah, jenari ipannalah roti e, dingen minem tare calung e. Sebab kalak si man i je, ia jine maba ukumen man bana, asum ia man ras minem e. Erkiteken si e me maka nterem kalak si kote dingen sakit i tengah-tengahndu, janah la sitik si enggo mate. Adi siadili man banta, maka la kita iukum bagi si e. Tapi adi iukum Tuhan kita bagi si e, tujunna e me gelah ola kita pagi iukum radu ras doni enda. Dage, o senina-seninangku, adi pulung kam erbahan lakon persadan si badia, sitimanlah kam, janah adi lit kalak melihe, manlah ia lebe i rumah, gelah ola erkiteken kepulungenndu e kam terkena ukumen Tuhan. Kerna persoalen-persoalen si deban kuatur pagi sanga aku reh. Amin. Terjeng jenda si jadi renungenta i bas wari Kamis si badia enda. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta, peringati kiniseran Yesus. Wari Kamis si badia, e me kap wari i ja kita mperingati berngi ope denga wari-wari kiniseran si tuhu-tuhu inanami dingen ibentasi Yesus guna banci nelamatken kita kalak si erkiniteken. I bas paksa si e, berngina ope denga Ia idudurken, ope denga Ia mate i kayu persilang. Ia ngelakoken sada perjamuan makan malam, sada lakon persadan si badia ras ajar-ajarNa. Janah adi sioge i bas Lukas 22 ayat 15, perjamuan makan malam enda jadi sada ketedehen ate nandangi Yesus, guna banci ilakokenNa ras ajar-ajarNa. Janah enda ka nge perjamuan makan malam yang terakhir, janah enda ka nge erbahanca kita nginget perjamuan makan malam enda seh paksa genduari enda. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge i bas bahan invokasiota i bas Johanes 6 ayat 35. Situhuna bahan pengogenta enda, invokasionta enda, e me sada persinget i bas Yesus nari, kerna ise kin situhuna diriNa. Janah kai kin situhuna dampakna adi Yesus enda iikuti ntah pe kita patuh nandangi perentah-perentahNa. Yesus mereken dalan si tuhu-tuhu man kalak si erkiniteken, guna tuhu-tuhu banci ngaloken kegeluhen si rasa lalap. Janah kegeluhen si tuhu-tuhu, kegeluhen si rasa lalap enda enggo situhuna isikapken Dibata man kalak si erkiniteken. E maka Yesus ngataken maka Ia me kap roti kegeluhen. Ya, Yesus selaku roti si mereken kegeluhen, Janah kalak si ngaloken roti kegeluhen e la banci lang ngaloken kegeluhen si rasa lalap, si la banci lang erbahanca kita arus ngikutken Ia segedang-gedang geluhta. E maka situhuna, Yesus ersura-sura nuriken man banta, gelah ula min sempat kita terfokus guna ngayaki erta ntah pe ndahiken dahin si sea-sea, si labo erbahanca besur, si labo erbahanca kita malem ateta si ndekah-ndekahna. Tapi mekatep kita tergoda guna ndarami hal-hal si erbahanca kita besur, si erbahanca kita malem, tapi kentisik kal ngenca. Tapi situhuna Yesus menawarkan man banta, maka kita ras Ia banci ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu, lanai kita pagi melihe, lanai kita muas. Kekelengen ni Tuhan, memang situhuna perlu kal kita hal-hal secara jasmani, hal-hal secara fisik, si erbahanca kita lanai muas, lanai melihe. Tapi situhuna ate Yesus ngatakenca, ula min kita makeken Yesus enda jadi alat gelah banci kita ngaloken erta-erta kinibayaken secara fisik i doni enda. Ula erkiteken kiniteken e erbahanca kita menjamin diri kita mendapatkan hal-hal secara jasmani, secara hal-hal yang bisa kita lihat di tengah-tengah doni enda. Kekelengen ni Tuhan, i bas bahan pengogenta Keluaran 12 ayat 1 seh 14 enda, enda me kap sada pemenana uga kin situhuna tangtangna ndube perayaan Paskah enda ilakoken kalak Israel. Jadi Paskah, adi i bas bahasa aslina banci iartiken sebagai melewati, tapi berjalan melewati. Enda me sada rangkaian kegiatan si ngajuk bangsa Israel guna nginget uga kin situhuna pendahin-pendahin Tuhan i bas sejarah kegeluhen bangsa Israel, terlebih-lebih i bas paksa Dibata erdahin i tengah-tengah bangsa Israel guna banci mulahi bangsa Israel i bas tabanen Mesir nari. Adi i bas bahan pengogenta enda, i bas pelaksanaan Paskah, lit piga-piga si niaturken i tengah-tengah bangsa Israel. Maka arus i bas perayan e igeleh asuh-asuhen si enggo isikapken, janah dagingna arus ipanggang, jenari ipan ia ras gulen-gulen si pagit, bage pe ras roti si la itama ragi. Janah adi sioge ndai maka arus erpaken lengkap, ya, erpaken, ersepatu bagi kita guna lawes ku perdalanen si ndauh. Kekelengen ni Tuhan, situhuna tujun Dibata nuruh bangsa Israel guna banci ngerayaken Paskah alu mulihi, mempraktekkan secara dramatis uga kin Dibata mpedarat bangsa Israel i Mesir nari, gelah tangkas min man bangsa Israel kai mbarenda si terjadi, janah tuhu-tuhu arah si e bangsa Israel tetap mengingat keleng ate Tuhan, perbahanen Tuhan i bas perdalanen sejarah bangsa Israel. Sebab memang hanya erkiteken keleng ate Tuhan si erbahanca bangsa Israel banci pulah i Mesir nari. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge ka i bas bahan khotbahta i bas wari Kamis si badia enda. Situhuna Paulus i bas paksa si e menegur, mengelayasi kerna perpulungen i Korinti si paksa si e ngelakoken lakon persadan si badia lanai uga arusna, lanai bagi si patutna, lanai bagi cara berpikir tangtangna ndube. Maka situhuna, ya, perayaan ntah pe erbahanca. Maka situhuna kekelengen ni Tuhan, lakon persadan si badia ntah pe pesta Tuhan enda, tujunna pe gelah banci saling berbagi. Lanai lit i je pembedaan-pembedaan, pengkotak-kotakan, terlebih-lebih erkiteken situasi ekonomi. E maka Paulus situhuna menegur perpulungen i Korinti bas paksa si e, erkiteken ibegi Paulus maka piga-piga perpulungen setaraf ekonomi banci ikataken bayak ngelakoken pesta Tuhan, tapi lanai sitiman. Lanai bo ia nggit perbagi, justru secara ekstrim ibahanna sada kelompok eksklusif adi i bas perayaan-perayaan si bagenda rupana, terlebih-lebih i bas perjamuan lakon persadan si badia, ia-ia ngenca i je manganisa. E maka situhuna, Paulus ngidah maka lakon persadan si badia enda lanai bo menghapuskan pembedaan, justru tetap mempertahankan pembedaan-pembedaan yang ada. E maka ikataken Paulus situhuna bas paksa si e, gelah banci min sitiman, gelah banci min berbagi, gelah banci min saling memperhatikan satu dengan yang lain. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, maka situhuna banci ikataken lakon persadan si badia enda, e me simbol lambang darah dingen kula ni Kristus, si kin erbahanca kita ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu. Ya, arah lakon persadan si badia, kita mberitaken kematen Tuhan, seh ngayak Dibata mulihken ku doni enda. Artina, adi kita ngaloken lakon persadan si badia, ngelakoken lakon persadan si badia, kita sedang memproklamasikan diri kita selaku orang yang setia menanti datangnya Tuhan yang kedua kali. Si peteluken, maka bas paksa ngelakoken lakon persadan si badia adi nina Paulus perlu muji bana sekalak-sekalak. Ya, adi secara harafiah ikataken Paulus, maka kita hanya perlu mengingat salah dosa kita, mengevaluasi kehidupan kita, menguji keimanan kita, uga kin situhuna dirinta pribadi lepas pribadi, i bas kita ndalani kegeluhen, terlebih-lebih i tengah-tengah pelayanenta. Labo i bas paksa si e kita tempa-tempa jadi akuntan nandangi dosa-dosa dingen kesalahan kalak. Ya, labo i je paksana kita nginget-nginget, ya, si la mehuli i bas diri kalak. Adi lit kalak si bage yang justru hanya mengingat kesalahan orang tanpa dia menyadari apa yang salah terhadap dirinya, situhuna i bas paksa si e, ia paksana ngelakoken lakon persadan si badia alu cara si la patut. E maka kalak si ngelakoken lakon persadan si badia, si peempatken e mekap kalak si njagai kinersadanna. Sebab bagi kata kami ndai, ya, ada rasa ingin berbagi satu dengan yang lain. Orang yang melakukan lakon persadan si badia adalah orang yang selalu mau berusaha berdamai dengan orang-orang yang ada di sekitarnya. Lanai erbahanca lit pengkotak-kotakan, tidak ada geng, tidak ada pengelompokan, tapi justru i tengah-tengah kita selaku kalak si erkiniteken kerina enggo ersada erkiteken kita ipersada i bas kula dingen darah Kristus. E maka i bas Paskah, ya, si nirayaken kita, e menginget-inget perbahanen-perbahanen Dibata. I segedang-gedang geluhta, i bas sejarah perdalanen geluhta, uga kin Dibata terus erdahin i tengah-tengah kegeluhenta, terlebih-lebih i bas paksa-paksa genduari enda, bage pe i bas paksa-paksa si reh enda. Keselamaten si enggo sialoken kita erbahanca kita ngejapken kesangapen i bas kita ndalani kegeluhenta. Lanai doni enda jadi perayaken-perayakenta. Lanai kita makeken gegeh Dibata guna nehken sura-suranta, tapi kita makeken kegeluhenta guna nehken sura-sura Dibata. E maka lanai bo lit situhuna kebiaren man banta. Ya, kai pagi kupan, kai kuinem, uga pagi kegeluhenku ku lebe wari enda, Sebab tek kita si luar biasa pe enggom sialoken, apalagi i bas tinepa-tinepa Dibata i tengah-tengah doni enda. Kekelengen ni Tuhan, i bas dalani kegeluhen i tengah-tengah doni enda pe, kita ipersingeti guna tetap menjaga kebadian kegeluhenta. Ya, kita mpersada dirinta ras temanta sapih-sapih kita. Kita mperingeti kiniseran Yesus, ertina kita mperingeti uga kin Yesus mperdameken kita ras Dibata. Seh maka kita pe ngasup erdame ras kalak si deban. E maka i bas Kamis si Badia enda, tah lit denga kin pengkotak-kotaken, pembatasan, pembedaan, pengelompokan, pengkategorian, ya, i tengah-tengah kita ngawan ni perpulungen, adi lit denga kin si nginget-nginget salah kalak, la ka me ngevaluasi dirina, arah lakon persadan si badia, arah kita erkamis si badia i bas wari si sendah enda, ras-ras kita mulihi, mengevaluasi dingen memperbaiki diri kita jauh lebih baik lagi daripada sebelumnya. Dibata si masu-masu kita, Dibata si masu-masu katana ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enda si enggo ialoken kami, si nikapken diri kami, mempersiapkan hati kami untuk menyampaikan firman-Mu terhadap setiap jemaat-Mu. Ajari kami, Tuhan, pengasup kami kerina, guna ngaloken dingen ndalanken kataNdu i bas kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas persikapen-persikapen kami, banci isehken kami kataNdu man kerina ngawan ni perpulungenNdu. Bujur Bapa, arah kami ertoto, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.